Ողորմութիւնն ու իրաւունքը պիտի երգեմ, ո՛վ Տէր, քեզի սաղմոս պիտի ըսեմ։ Իմաստութիւնով պիտի քալեմ կատարելութեան ճամբուն մէջ։ Երբ ինծի պիտի գաս, իմ տանս մէջ սրտիս կատարելութիւնովը պիտի վարուիմ։ Աչքերուս առջեւ շատ բան պիտի չդնեմ։ Մոլորուածներուն գործը կ'ատեմ։ Թող անիկա ինծի չփակչի։ Ծուռ սիրտը թող զատուի ինծմէ, չարը պիտի չճանչնամ։ Ան որ ծածուկ կը խօսի իր ընկերին դէմ, պիտի ջնջեմ։ Ան որ աչքերով բարձր է ու սրտով ամբարտաւան, անոր պիտի չհամբերեմ։ Իմ աչքերս երկրի հաւատարիմներու վրայ ըլլան, որպէսզի ինծի հետ բնակին։ Կատարելութեան ճամբուն մէջ քալողը ինծի ծառայութիւն պիտի ընէ։ Նենգաւորը պիտի չբնակուի իմ տանս մէջ։ Սուտ խօսողը աչքերուս առջեւ պիտի չհաստատուի։ Առտուն կանուխ պիտի ջնջեմ երկրին բոլոր ամբարիշտները, որպէսզի Տիրոջը քաղաքէն բոլորովին անօրէնութիւն գործողները կորսնցնեմ։ Ամէն։ Սաղմոս 101։